Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah kawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak he thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga dang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmpiak kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ramtu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu le kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nin cun hi March thla ni 20 kum thong hnih kum 23 a si i a bikin i kan Chin miphun dothlennak kum 35 a tlinnak ni a si i phundang in philh lo thil awk a ṭha lomi ni le caan a si. Minung tampi miphun le ram caah nunnak a liam cang i cucun kan miphun caah tiin kum 30 kum nga chung atu tiang uniform ai hruk i harnak phun zakip tuar i miphun ram caah dir pengmi kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna upatnak zong kan pek hna i a bikin atu lio cuahmah ah hi kan dothlennak hi kum 30 le kum nga a kal cangmi lamtluan chungah hin a hmual a fah cem lio a hmual a fah cem lio ṭihnung le dirhmun sang ah kan dir lio cem caan zong kha a si i tu hi kan theih cio bantukin ralhrang hna hi Falam hrawnghrang phan in tu hi zeidah kan nawh lai timi thaizing kong hmaizarh kong chim awk a har ngaimi dirhmun ah kan dir cuahmah lio a si i cucaah hi kan ral kan dothlennak thazaang peknak ca tiin zing hmuh operation timi min i tar in topic i tar in tu hi kan dothlennak thazaang peknak tlangaunak zong kha atu hi kan aupi cuahmah mi a si i kan dothlennak thazaang peknak siseh atu zinghmuh operation ca hrimhrim zong siseh tuzan ah hin kut van sam cio ding in le cucun a zohtu zong view zong tampi tuzan bantuk caan ah hin cun kan neih hi a van herh ngaingai. Thazaang kan i pek cio hi a hau i dothlennak cu tlang rian a si lo. Mah rian ruah bak i ruah i ruah ciomi rian mah rian i ruah i ruah lawngah tei khawhmi rian hrang taktak a si caah share zong kha na rian a si ve. A kan zohmi paoh nih khan khat cio cu kan share piak law view zong hi tampi si. Hika kan chim kan relmi vialte mi vialte nih rak kan theihpi hna seh law cucun kan dothlennak tu i kan pasal ṭha hna nih tu tiang an kan zonh piakmi dothlennak zong lamtluan zong ah hin rak i tel khawh van i zuam cio hna seh law a bikin atu kan ralhrang hna i zeitital in kan kham khawh hna i cuticun kanmah miphun kan i ven khawh hi a biapi tukmi a si i hika hin tuzan ah kan pa bik a simi kan Reverend Dr. Stephen Hre Kio kan pa Van Lian pa zong nih a van kan ṭhutpi khawh i amah zong Pathian nih tu tiang lunun ngandamnak a pek. Cu lawng hmanh si loin atu lio kan miphun kan ram caah hin a nunnak dihlak a ruahnak dihlak in atu hi a cawl cuahmah ve i thazaang tampi a kan pek i thlacamnak he forhfialnak he zong bia kan ruah lai caah khan zong cu sullam a nei tuk man a nei tuk mi a si i cuticun tuzan kan program hi sunglawi ngai le man nei ngai in hman khawh kan i zuam hna lai. Camp lei in kan sawmmi hna zong an um nain tulio an dirhmun hi a ṭha lem lo i an dirhmun chim awk a ṭha lomi dirhmun an dir caah khan ka ah uniform he a ummi hna kan ralkap hna nih hin tuzan hi kan ṭhutpi kho lo i a poi cu kan ti pah ko nain te tiok da ṭha a si khomi vial nih khan caan kha sunglawi man nei tein hman khawh tu kha kan van i zuam hna lai. Ka in Pu Mawi kut ah caan ka van chan lai amah nih rem a ṭha a herh a ti ning in a van kan hruai cang lai. Pu Mawi kut ah caan ka van chanh. Dr. Bawi ka lawm. Hmasa bik ah tuzaan zong caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek i Vaurawng team le hika kan pa pakhat a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio hmunkhat te ah Vaurawng tlang ah kan rak ṭhut khawh i bantukin caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek caah Pathian a min ka thangṭhat. A rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Kan dothlennak ah lungrual tein nihin ni tiang kan miphun kan si khawh tawk tiang rian kan ṭuan hna i hmunkhat te ah kan kalṭi hna. Ṭhanchonak tampi kan dothlennak ah kan hmuh khawh. Teinak a lamkip in teinak tampi zong kan hmuh khawh. Tuzaan, tulio caan thengte hi aa kan dothlennak ah a biapi tukmi dirhmun caan ah kan hon cang i CNF CNA kum 30 le kum nga tlin ni zong a si. Tuzaan hika hin kan pa nih CNF CNA kum 30 le kum nga tlin zaan ah rak kan ṭhutpi i ram le miphun caah le nunnak a liam cangmi hna kan hawi dawt hna vialte hna innchungkhur khar a tuarmi vialte hna ca zongah thlacamnak a kan neih piak te lai i cuticun kan caan kan hmang te lai. I atu lio ah ralhrang hna cu Falam ah an um cuahmah lio a si. Falam in an hon i thawh i Falam khuachung an lonh deuh rih lo. Atu hi chuah an i timh cuahmah lio. Hakha lei ah kal an i thawh cuahmah lio dirhmun kha a si. Bawipa Pathian nih a kan umpi i him le bawm tein kan ralkap hna an um khawh nakhnga ding ca tuzan ah hin nanmah le umnak ṭhutnak hmunhma cio in Pathian sinah thlacamnak zong neih ding kha kan van in cah chih hna i hika hmunhma program caan kan hmannak zongah thlacamnak kan hon nei te lai. Kan dohmi ral tei khawhnak hnga ding caah kan biak Pathian nih a kan umpi zungzal i atu zongah a kan umpi lai i cuticun A nungmi Pathian nih a kan umpi caah hi kan dohmi ral kong he pehtlai in thinphang thlalau in um loin Bawipa nih a ṭha bik in lam a kan hruai ko lai timi zumhnak he kan miphun dohthlennak hi hmai ah kalpi cuahmah ko hna usih ti kha a van chim ta ka duh. Tuzaan ah hika hin kan khuallian kan pa donnak ca le mipi nan dihlak donnak caah Ṭhai nih hla van kan sak piak lai i a tlamtling kho lai maw Ṭhai? Ok, kan i lawm. Pumawi ka lawm tuk. A kan hrawmhpitu Jesuh timi hla si lai. Kan sinah nang um law cu kan ṭa hi a thi hnga lo. Mary le Martha thinlung kuai in an ṭap. Jesuh thinlung a kuai e, mitthli he ṭap ruangmang. Amah sawmtu hna i mitthli a kan hrawmpitu Jesuh. Thin lungke kuai in a hmai ah kan kun i kan harsatnak kha Jesuh kan chim ahcun kan mitthli a kan hnawhpiaktu kan thilrit a kan chawngtu kan tuar innak hrawmpitu le kan mitthli hnawttu a si. Zawt le fah dam lo caan ah vawlei sibawi sawmnak cun van lei sibawi Jesuh Khrih tu sawm u sih. Vawlei sibawi nih vawlei si in mizaw an thlop hna. Kan sibawi ngan Jesuh Khrih cu a bia in a kan damter. Thin lungke kuai in a hmai ah kan kun i kan harsatnak kha Jesuh kan chim ahcun kan mitthli a kan hnawhpiaktu kan thilrit a kan chawngtu kan tuar innak hrawmpitu le kan mitthli hnawttu a si. Lei le rai kan ngeih caan ah Jesuh Khrih tu fuh loin mirum le milian ngan tu kha kan fuh hna. Siseh zei ah kan rel lo, lungfahtertu an cang tawn. Kan tuukhal ṭha Jesuh Khrih hi kan caah ṭha bik ko. Thin lungke. kun i kan harsatnak kha Jesuh kan chim ahcun kan mitthli a kan hnawhpiaktu kan thilrit a kan chawngtu kan tuarinnak hrawmpitu le kan mitthli hnawhtu a si. A line a tla thai hnga maw? Zeidah lawh hnga? Si, line piat ko hi. Siseh, dei ti awk ṭha. Uh, Siahcun line a ṭhat lo caah a ruah zia kan i thiam hna lai. Atu cu hika hin kan pa a simi Dr. Stephen Hre Kio kan van sawm lai i a hmasa ram le miphun caah thlacamnak a siaherh ningin Bible bia in siseh thapeknak le ram le miphun ca thlacamnak caan hmannak caan kan van pek hmasa lai i cu hnu ahcun program dangdang in a dang tete biahalnak le biaruahnak le siaherhmi biachimnak tein caan kan hman peh ṭhan te lai. Ka pa nangmah caan siseh. Okay, thlacamnak in ti. Si. Okay. All right. Thla kan cam lai, kan dihlak thla kan cam lai. Van le vawlei ah a lianngan bik Bawipa kan Pathian. Nangmah nih Laimi zong na kan philh lo i kan Laitlang zongah kum 120 leng na thawngṭha bia a phan cang i Laitlang hring le tlang tikhur le horkuam a phunphun a ummi lam zong ṭhiṭha na ngei lomi miphun kan sin zongah na thawngṭha bia nih a kan phanh i a kan sersiam i a kan fimter i miphun dang he aa tluk in na kan chiah cang tiah kan zumh i nangmah an thangṭhattu minung ah na kan tuah i na kan thim i tiah kan ruah i ramdang zong ah siseh, Kawlram ah siseh, India ram ah siseh, tampi Malaysia zong ah siseh kan um. Kan umnak ka cio in nangmah kan in thangṭhat, kan in sunloih, kan cungah na ṭhat caah kan i lawm. Na min kan in thangṭhat ko. Tuzan zongah Vaurawng Zunthil program in na sinah kan dihlak in thla kan cam, kan ngaihpiak sawh tiah kan in hal. Bawipa kan Pathian, kan ram a rawk cang ti kan in chimh lengmang mi cu voi tampi a si na kan theihpiak ko tiah kan zumh. Bawipa, kan cozah an ṭhat lo caah kan ram a rawk i minung ziaza zong a rawk i kan ruah ning zong a rawk i zeizong vialte ningcang loin tam tuk kum tam tuk a kal cang caah mi tampi nih Bawipa remh a hau tiah tu caan ah a phunphun in thlacamnak in siseh kan remhpiak sawh tiah kan in hal. CDM an tuahnak zong in kan ram ṭha seh ti an ti. Sanda an piahnak zong in Bawipa a phunphun in paisa pheknak in siseh, hmurka in siseh, hlasaknak in siseh, nangmah nih kan ram kan remhpiak sawh, daihnak um seh, remnak um seh kan tinak phunphun in kan tuah le kan i zuamnak cu na theih. A cheu nih hriam le nam tlai zong in kan ral cu an doh hna ti zong na theih. Nang sinah Bawipa i phehthuh ding zeihmanh kan nei lo. Nangmah kan ca kan tlungah kan cungah na ṭha ti hi Bawipa phuan kan duhmi a si. Tuzaan i thlacam kan duhmi hi Bawipa kan Kawlram kan Laitlang a ṭhat nakhnga, daihnak a ṭhat nakhnga, remnak le dinnak a um nakhnga, thlacammi hna siseh an thlacamnak theihpiak sawh hna. CDM a tuahmi hna zong an lam tluanter ko. Bawipa zei phunphun in tangka peknak in siseh, holh le kaan siseh, hmur le kaan thla a sami hna le hriamnam zong a tlaimi hna vialte kan dirhmun cio ah thluachuah kan pe law kan ram daihnak le remnak a um i Bawipa dinnak le ṭhatnak a um cang khawh nakhnga kan ṭuanmi kip hi nangmah nih thluachuah kan pe ko tiah kan in nawl. Bawipa kan Pathian, kan fa kan nau tampi cu thing, thing lakah, Bawipa tupi lakah, tiva lakah nelrawn a tlang sang ah kan ram humhak in chukcho ah a ummi le rawlṭam le tiha le na ummi vialte hriamnam a tlaimi hna uniform a tlaimi vialte hna ca zong thla kan cam. An umnak ka cio ah hnangamnak phan ko seh, himdamnak zong pe ko hna. Zawtfahnak, harnak phunphun nangmah nih kilveng hna law Bawipa hriamnam tlaitu an si caah hriamnam a phunphun chung zong in nangmah nih luatter hna law nangmah sinah thlacam khotu, nangmah sinah lawmhnak a chim khotu, kan ram a humhak khotu, a kilveng khotu an sinak hnga thla kan cam. Cheukhat kan fale kan nau hna cu Bawipa an nunnak a liam, ram caah ti an nunnak an pek. Nangmah nih in theih dih, mitthli tampi a tla, Bawipa mei tampi kan ṭap, kan ram caah an ti caah Bawipa kan upat hna, kan ṭihzah hna. An nunnak liam hmanh sehlaw nangmah nih na lak hna ti kan zumh. Na sinah hnangam daihnak he chia hna law hi vawlei cung leilung vialte na khawmh, na funtom tikah hmunkhat i kan i ton ṭhan tein hnga zong nangmah nih khua kan khan piak sawh tiah thla kan cam. Cu lawng si loin Bawipa mizawmi le hmapumi tampi an um. Cu hna ca zong thla kan cam. Cun refugee na zammi hna le IDP na umnak in na zammi hna hmun tampi aa ṭhekdarmi vialte hna zong thla kan cam. An sinah va leng law hnangam daihnak he umpi ko hna. Kan ram daihnak um hram seh tiah kan duh. Na sinah zaangfah kan in hal. Cun kan ram ah Kawlram ah um ngam loin Thailand ah siseh, Malaysia ah siseh, India ah siseh, khuazakip ah a vakmi vialte hna ca zong thla kan cam. An lam tluanter ko. America zong nih tampi in lak khawhnak hna hnga thla kan cam. United Nations zong nih an an zaangfah hna an lam tluan khawhnak hnga zong nangmah khuakhannak kan chungah um ko seh. Tuzaan i an tuahmi Rong Zun thil nih thil tuahmi vialte zong thluachuah pe law mi tampi nih an kut an samh i harnak a tongmi hna caah paisa an thawh i thla zong an cam cio i tucaan zong han thla an cam cio i kan ralkap hna hriamnam pumi hna uniform aa hrukmi hna an him an damnak hnga an umnak ka cio in thla cam ko hna seh tiah zaangfah kan in nawl. Nangmah thluachuahnak kan umpi tu caan caan kan hmanmi vialte na min thannak a cang ko seh. Pakhat cio thluachuahnak kan pe. Na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk ka pa. A siah cun hika biaruahnak i kan van thok hlan te ah tuzaan i kan tlangtar a simi hi zinghmuh operation si ti si. Tuzah tutan i kahdohnak a min aa bunhmi hi zinghmuh operation a si i hi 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 CNF kan chairman le Pu Ṭhet Ni nih an van sakmi a si i CNF kan chairman Pu Zing Cung nih a van sakmi a si. Le zeitluk in dah a biapit timi kha aho paoh nih tulio kan theih, atu kan chim cuahmah. Falam in an i thawh cuahmah, an chuak cuahmah cang. Zei dirhmun dah an phak lai? Hakha lei ah an i thawh cuahmah. Kanmah nih kan saduhthah ahcun hi ralhrang pawl hi Hakha dam te an phak lonak ding hi kan thlacamnak a si. Hakha an phak khawh lonak ding hi kan thlacamnak a si. Cucaah cun tutan ah kan ti lengmangmi Chinram chungah martial law an hon thanh tikah kan ram chungah ralhrang an luh khawh lonak hnga ding caah zeitluk in dah kan i kham a herh ti kha hetchet tiah kan au cuahmahmi a si. An thazaang dihlak le an ṭhawnnak bik dihlak chuah in vancung in he an kan kah dih hnuah atu tang in motor hi vialte i zulh in Kalaymyo lei lam in siseh, Kankaw in siseh, Pekhuku lei in siseh, tanglam in an kan fuh tikah hin hi ralhrang pawl hi hnangam tein kan ram chungah an luh khawh a si ahcun an ṭhutdir khawh a si si ahcun zeitluk in dah kan mipi caah harsatnak a tlun lai i zeitluk in dah kan ram caah thil har a si lai ti kha hopaoh nih kan tuakmi chungin kan theih ciomi a si. Cucaah cun tutan i ralhrang hi zalong tein dam tein hnangam tein an i tinhnak hmun an phak khawh lonak hnga ding ca hin thlacamnak kan in biatak te kan kan a herhmi si. Le cucaah cun tuzan ah mipi rak kan zohtu vialte hna tuzan thawk in hi zinghmuh operation ca a dih heu dingmi vialte kan ralhrang hna kan ral kan ralkap hna hmai ah an um lio cuahmah an hnu lei in riahcaw siseh mehthaw deuh zong siseh a phunphun in an thazaang ṭhawn khawh deuh nak hnga ding ca le an thinlung a ṭhawn nak hnga ding ca le teinak an hmuh khawh nak hnga ding caah mipi nih an hnulei in kan dirkamh peng hna kha a haumi kha a si. Le cucaah tuzaan in hi tlangaunak hi kan thok. A rak kan zohtu mipi vialte tutan tlangaunak ah hin zinghmuh operation timi min bunh tein na min aa tel ve nak hnga ding caah kan in nawl. Dollar 20 30 40 50 100 minung pakhat nih tampipi thawh zong a ṭha tuk nain tulio kan dirhmun ahcun kan dihlak te tu in 20 30 40 50 tete in kan zapi te kan thawh ahhin zaang zong a dam i a ṭhawng zong a ṭhawng deuhmi si caah tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte kut samh ding in kan van in nawl hmasa hna ti kha hawihlan te ah ka van chim ta. Asiahcun hika hin kan pa a simi Dr. Steven Hre Kio ka van sawm lai i tuzaan ah hika va nih hi vaurawng kan pa tiah kan i timi si. Kan herh caan maw a biapi caan poah ah a rian tampi lakah hin a rak kan ṭhutpi a rak kan telpi peng i kanmah nih hin kan i bochan taktak mi si. Kan miphunpi zong nih kan pa Steven Hre Kio biachim ngeih hi nan duh i aho zeitik caan paoh a ṭhut zongah a bia ṭha tein nan ngeih mi kha kan kan hmuh khawh tikah kan i lawm. Atu cu amah caan ka van pek lai i CNF kum 35 a tlinnak ni a si i tuzaan kan caan hman hi amah nih a siaherhmi kan miphun caah chimnak caan a si lai. Ei, ka nuam ngai te, Pu Mawi. Zun vaurawng zun thil nan tuahmi cungah kan i lawm. Laimi paoh paoh Laimi a simi lomi zong nan bawmh khawhnak nan bawmh hna i ṭha tuk tiah ka ruah. Thinlung khat tein nan lung aa fun i nan ṭangṭi i midang vialte zong ṭanṭinak thinlung nan kan pek tiah kan ruah i kan i lawm tuk. Laimi kan i funtom hi biapi bik. Hmasa bik ka chim duhmi cu Laimi Tonzang in Paletwa tiang myone pakua kan dihlak tein thinlung aa khah biapi ngaite. Raldohnak zongah thinlung i khah biapi. Pathian kan biaknak zongah thinlung i khah biapi. Project kan ṭuannak zongah thinlung i khah biapi. Kan thinlung aa khah lo paoh si ahcun kan tha zor, kan ong min lai lo, kan hlawh a tling lai lo ti kha kan i fiang cia. Cucaah cun nan umnak ka cio ah thinlung i khat tein i bawmchan tein thla i cem piak cio tein nan myone cio ah nan umnak ka cio ah America ram nan um zongah ramdang nan um zongah Kawlram nan um zongah Mizoram nan um zongah nan umnak ka cio tein Laimi kan si, unau kan si, hmunkhat te kan dirṭi a hau ti kha i bawm cio usih ti kha hmasa bik ah ka van chim duhmi si. Mizoram nan um zongah, Kawlram i nan um zong, Laitlang nan um zongah, cun America le Australia le Europe le Thailand lei le Malaysia, India lei nan um zongah tuzaan i kan biachimmi a rak ngaimi vialte nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Himdamnak Pathian nih in pe hna seh. Laimi cu Pathian nih phundang tein a kan chiah tiah ka ruah. Kum 30 hrawng a si cang lai, 40 ma Dr. Chin Maung nih a timi cu Kawlram ah hmasa bik i thawngṭha bia tlun tikah Karen nih kan rak co hmasa bik. Laitlang zong evangelist missionary he kan kuat hna. Cun kum 20 30 kan kal hnu ah Pathian cu aa ṭhial, Karen sinah um ti lo, Kachin sinah a kal a ti. Kachin sinah a kal i Kachin sin zong cun saupi a um duh hlei lo i atu cu Laimi sin aa ṭhial a ti. Mah kha ti tinak kha kum 20 tal cu si cang lai. Atu tiang hi ka zoh tikah amah Dr. Chin Maung zong halo sel zei ti hnga dik ka zoh tikah Laimi sinin Pathian hi a chuak lo tiah ka ruah. A kan kaltak lo tiah ka ruah. Mah cucu Laimi kan dihlak nawn tein Khrihfa amah zumtu a kan cannak hi amah nih a kan umpi caah a si tiah ka ruat. America zongah Laimi kan tam ngai. Indianapolis hna ahcun America ram Indianapolis hna ahcun Laimi lawnglawng thong 30 leng kan um. Khuaruahhar ka si. Atu zong hi thaizing kip tu in CBC USA meeting an tuah lai. Indianapolis an tuah ko lai. Kha bantuk kha kan Laimi lakah hi bantukin thil a cang lai ti hi ka ruat bal lo. Khuaruahhar thil a cang. Indianapolis zong ah cun Khrihfabu nganpipi kan um. CEBC zong 3300 hrawng an si. Kanmah ICBC zong 3250 hrawng kan si. Cun Zophei Christian Church zong Baptist Church zong 1800 hrawng an si, an nganpi ve. Dallas le zong ah Khrihfabu nganpipi an um. Kha bantuk kha America ka phanh lio ah 1979 ah hi bantuk kan Laimi um te lai ti cu ka mang hmanh ka ruat bal lo. Atu a um tikah hin ka khuaruah a har. A sullam cu Pathian nih a kan umpi tinak si. 2005 ah Malaysia ah Laimi an phan ka si an har tiah an ti caah kan vong tlawng hna. Bu thawng hmun kan vong tlawng hna. Tupi chung hna Laimi an um. Tupi chung zong an inn zong kha Malaysia palik nih an khak hna. Tu tikah cun ka zoh tikah ka mitthli a ha. Mah cu lakah cun a vei an inn tete cu vei ba vei khi plastic an khuh pher vei ruai tami pher an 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 rawl chuannak ka zoh tikah hin Laitlang lei i lo thlam hmanh ke tluk lo. Biakinn an sak. Mah cu biakinn ah cun tupi chungah cun an sak i an biakinn min cu Zion Baptist Church an ti. Ka thinlung chung a chuakmi cu Laimi cu Pathian kan duh hi Malaysia tupi chung lak zongah Zion Baptist Church kan sak. America ram i vei zongah khua ngan pipi zongah Atlanta zongah Laimi kan um, Indianapolis zong kan um, New York zong kan um, Los Angeles zong kan um. Kan umnak ka cio Pathian kan tlaihchan, kan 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 thlah kho lo. Cucaah kan sinin Pathian kal lo, um rih ko ti hi zumhnak ka nei. Le cucaah cun Pathian min in thil kan tuahmi vialte zong hi atu i vei cozah ralkap ralkap hna a phunphun kan doh hna zong hi Khrihfa kan si ti ka philh lo bak a hau. Khrihfa mi nih kan i tinhmi ceit a si awk si ti ahcun kan ram ah dingthluk lairelnak justice te ah mu um seh ti kha kan i timhmi si. Bible ca hlun zong nih a kan fial. Maika ngan paruk a hme pariat ah Pathian nih zeitindah nung hna seh ti kan duhnak cu kan theih. Pathian nih a kan fialmi cu dingthluk lairel tein nung u, vei zaangfahnak ngei u, tangdornak te he Pathian hmai ah Pathian amah Pathian he kalṭi u ti kha si. Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu zeidong vialte nakin vancung pennak kawl hmasa u. Cun amah dinnak kawl u, amah dinnak timi kha dingthluk lairelnak cu si ko. Vancung pennak kawl hi dingthluk lairelnak lawng in kawl khawh si, lamdang um lo. Cucaah cun Khrihfami nih mu justice dingthluk lairelnak biatak tein kan ṭan hi a biapi tuk. Cucaah cun kan Kawlram cu a hrawktu cu ralkap an si. Kum 60 leng Ne Win nih 1962 ana ting lio khan Rangoon ka um lio si. Serampore ah siang Bible siang ka kai i veya summer ah ka ra tlun ka si. Matthla ah bom a puah, Union Hall bom a puah, siangngakchia zong an thi. A thaizing kan va zoh tikah Union Hall pi kha dih ko. Khati khan kum 20 kum riat Ne Win nih a uk i a dea lomi thil tam tuk tuah i cu hnu ah cun ve nih Saw Maung nih ana a ting i Tan Sui nih ana a ting i Min Aung Hlaing nih ana a ting i veikhat hnu veikhat ana an ting lengmang i thimnak um zong ah ana an ting ṭhan i thimnak um zong an ting ṭhan lengmang i kum 60 leng hiti a kal tikah hin za seh za seh kan ngaihthiamnak hna sau tuk cang. Kan ram a hrawh, kan ram kan sipuazi a rawk, education a rawk, nainganzi a rawk, luhmuzi a rawk, ziaza a rawk, zeizong vialte an hrawh dih i Laitlang hna cu Kawlram chungah a sefak bik pakhatnak kan cang. Ralkap ruangah an kan hrawh tin ka ruat. Thil dang puh maw ding um lo. Vawlei cungah a sifak le bik ram ah kan can hi ralkap ruangah a si ko. A dangdang cu ti hlah. An lih chim hrimhrim celh awk si lo. Lih an chim peng cucaah minung nih kan zumh hna lai ti zongah i hnek len zong an hnek awk ṭha si lo. Lih lawng te na um si caah a sau tuk kan theih cang hna. Hi ti peng hin cun si kho lo ti kha ti caan a si tiah ka ruat. Mah cucu khati a ṭia lo tuk an kan ukmi kha zeihmanh kan tuah lo i si ko rih seh kan ti si ahcun ṭia hmiah ṭah hmuh kan kawl lo ah cang. Dingthluk lairelnak kan kawl lo bak ah cang. Kan kawl a si ahcun thih a herh si cun thih ve, thongtlak a herh si cun tlak ve, chim zong chim ve, inn zong inn ve, tihal zong hal ve, rawlṭam zong ṭam ve. Cuti pei hacang rial tein i thih cih rau van ṭuan ve a hau mi si. Midang nih ṭuan hna seh ti awk a si lo. Kan ti kan nunnak ah cio ah ṭuan ding a si. Pastor kan si zongah kan ṭuanvo cu mah kha si ko tiah ka ruat. Le cucaah cun a rak ngaitu vialte nan sin zong ka chim duhmi cu kan ram a rawh a hrawh nih khi ṭha seh ti cu tavuan kan lak cio hau lo mei. Zeitin a kan lak khawh lai timi cu a phunphun um lai. Thlacamtu nan um lai, CDM tuahtu nan um lai, hriamnam aa tlaihtu nan um lai, paisa kawltu kan um lai, biachimtu kan um lai, hlasatu kan um lai, vei rawl chuang zong nan um ko lai, sandah rak pia zong nan um ko lai. Kan dihlak ten kan i timhmi cu dingthluk lairelnak a um hau kan ram ah hin. Culo ahcun Satan ram ah cang peng lai i mah cucu kan doh ve hau ri ti kha. Hmurka an dohna, hriamnam an dohna, thlacam an dohna, CDM tu an dohna, kan rak doh cio kha biapi tuk. Zeihmanh tuah lo kha kei cu sual a ka chiah. 1990 ah 1999 Halkha phung ka chim i kum zakhat puai ah pei pei Adam dai zia ren a um i makha pei sual cu ka ti rak rak ti bal. Mah kha tu zong hna dik ko tiah ka ruah. Zeihmanh tuah lo i um sawsawh ko kha. Hi bantuk caan lio zeihmanh zeihmanh tuah lo um sawsawh kha Pathian hmai dik lai tiah ka ruat lo. Ka mirang holh cu ka ti theumi cu for us doing nothing is not an option. Zeihmanh tuah lo kha kan i thim awk sin si lo. Zeital cu i thim hau. Kan ram remh ning ah, daihnak um ding ah, justice um ding ah kan tuan cio a hau timi kha hi ka dirhmun peng a si. Le ma cu caah cun Laimi vialte nih kan ruah awk haumi cu zeital na tuah ve lai lo ma ti ka si ko. Zeital na tuah lai lo ma ven kan ram a rawh duh ma. Lairam an hrawh, Laimi an kan thah, kan biaknak, biak, biakinn zeizat dah an khangh, private inn zeizat dah an khangh. Veikhat hna cu ka chim cang te ka ruah, Mindat nu nih a chimmi cu a thinlung a fak tuk i kha vawleicung khua zakip ah a chimmi paoh na va chim u, ralkap hna nih an kan serhsat zia hi a timi cu ralkap nih kan kho le kan kheng chungah an zun an ek an thawh. Kan facang dip chungah an diesel an toih. Kan vok le kan caw an kah that. An ei fawn lo. An sual tuk. Vawleicung khua zakip va chim hna a ṭap. Mah cu Mindat nu si. Mah khakha Mindat nu cu atu bantuk hin Zoom meeting han au kho lo. Sinain cu kei cu ka au kho. Cucaah Mindat nu can ai ah ka au ti ka ruah. A au khomi au u, a pe khomi pe u, a cam khomi cam u. Kan umnak ka cio ah Pathian rian kan ṭuan cio. Kan sinin Pathian a kal lo, a um ko, a kan umpi ko tiah ka ruah. Le CNF vei Pu Zing Cung zong nih a chim tawnmi cu Pathian nih an rianṭuannak a umpi hna ning hi a chim ṭheo. Veikhat veihnih ka check ka, ka theih i a si ngai ṭung ka ti. Cucaah Pathian nih a kan umpi ko hi ti ka chim duhmi si. Kan sin a le rih lo, a kal lo, a chuak lo. Sihmanhsehlaw amah duhmi te kan ṭuan ve hau. Zeihmanh tuah lo kha si loin a ding ding thluk lai rel tiah hmiah ṭanh u siu ti kha biapi tuk. Aho kan huat hna si lo, mi thah kan duh ca zong a si lo, mi, mi, misual kan hawl ka hna ca zong a si lo. Sihmanhsehlaw kan ram a hrawktu hna cu nam in ka vei ṭan hau si nam he ka ṭang ve ko hnga. Li le thal in ṭan a hau si li le than ka ṭan ve ko hnga. Ka chungkhar, ka unau, ka fale a thattu hna, a hrawktu hna cu ka ṭanh ve hau ri ka ti ko. Mah kha khati ṭanh kha Pathian hmai ah ka sual ah ka chia kho lo. Cun vei ramdang a ummi hna nih paisa thawh nan thawi kan i lawm tuk. Tampi a bawmh hna ti kan ruah. Mah khakha mi tampi nih mi tampi nih Khrihfa thawhlawm hna hi hi bantuk kan pek ah ṭha maw tiah an ti ṭheo. Kei ka timi hna cu kanmah ICBC nih hin USCC timi USCC timi kan si lo UCCF timi a um i mah cucu pastor an herh. ICBC nih CNF caah pastor kan chiahnak hi an thok ka ten kan thok cang kan pe cang. CNF rian herhmi zeicaah ngakchia a chuah kha te thlacam piak a hau. An thi han phum a hau. Tipil duhmi pil a hau. Lehthah duhmi cu lehthah a hau. Thlacam piak an hau. Pastor kan herh an ti caah kan herh an ti cang kan kan pek hna nihin ni tiang. Pastor bawmtu kan herh an ti kan pek lai ti nikum kan ceih ṭhan ko. Cun sizung an herh an ti, an sizung a rawk dih an ti, an rak kan kuat blueprint. An dihlak, a dihlak, a dihlak, cem dih lai an timi dollar thong 40 le thong hnih a si. Kan pek lai tiah kan hnu lei thla kan ceih ko. An sinah phan pah cang ṭheo lai. Chim duhmi cu mah kha Pathian sin kan pekmi thawhlawm si ko. Sihmanhsehlaw kan ruah tikah a herhnak bik kan timi ziah kan hman lo. Kan ti kan hman. Pumpak cio in nan rak pek lai i cun Khrihfabu zong nih nan rak pek lai i a herhnak bik ah an hman tikah khan sual ah i chiah awk si lo. Luatnak caah kan ṭuanmi si. Luatnak caah. Kan luat lo tuk cu Khrihfa zong kan luat lo zia hi chim ning lot caan tampi a dih lai. Banabia 1999 phung ka chim ka min ka min ah Reverend an chia lo. Zia Reverend an chia lo mehen ka chia piak ton ko tuk Reverend Hre Kio an ti ko an tuk zia nan chia lo ka ti. Pei nih MI pawl nan duh lo an ti. MI ti cu ralkap military intelligence service an si cu. Mah cu hna ralkap duh ning in ma kan nun lai Khrihfa kan Pathian kan biak tikah maw kan Khrihfa duh ning in kan nun lai ti ka ruah hau. An kan kem tawnnak khi a sau tuk cang. Cun ding le fel in vei zumhtlak tein kan uk hna si phun khat. Zumhtlak lo an sinak ah phun tam tuk kan ram an hrawh lawng si lo. An lihbia chimmi. Kalimiu ah pakhat pa ralkap pa senthum ralkap in a chuak. Zeizia na chuah an ti kan kan cozah pawl ralkap cozah cu li an chim tuk ka celh ti lo ti chuak. An tidin ca hmanh rel ka zuam lo ti. Ve khat cu ve tidin ca va lak i a rel. Ziah ka rel zuam lo na ti lo maw ka ziah na rel than an ti. Lihbia zeidan chim hoi lai ti ka thei duh ka rel a ti. Mah kha kha an ziaza cu si cu. Khati ning te khan sam tuk an nung cang i kan ram zoh ula nawhthu a tam zia khi lih a chim a chim zia khi Pei kan kan ram khi kan ziaza hrimhrim a kan hrawktu cu ralkap an si cu. Le cucaah cun kan ram kan sersiam lai kan ti si ahcun hi hna hi za seh ti a hau. Hi nak ṭha deuh cozah kan ser a hau. Pathian a ṭihzahmi justice ṭha tein a zoh khomi ṭha tein kan ti hna a hau. Ya Khrihfami nih hin a cozah ṭawl hlan hi a hmaan na hmaan lo tiah an ka hal bal. Khrihfami nih a cozah hlonh hi a hmaan hmaan lo. Ah ka thei lo ka ti nak kum 30 leng si cang. Ka thei lo ka ti zungzal. Sihmanhsehlaw World Council of Churches nih caan chuahmi ka rel i ah a hmaan ṭung tiah ka ti. Mah cucu kan Pu Za Hre Lian zong nih a ka hal, Pu Thla Hei zong nih a hal, Kachin pa an hruaitu Zau Seng zong nih a ka hal. Khrihfami nih cozah hlonh hi a hmaan maw an timi kha a phi atu ahcun ka, ka theih ti ka ruahmi cu. Khrihfami nih cozah hlonh khawh a si. Sihmanhsehlaw thil pathum nan tlinter a hau an ti. Pakhat cu Khrihfami nih cozah nan tawhlan tikah nan hlonh hna tikah vuanci pawl tavuan a ngeimi nan tlaihmi hna kha ṭha tein biaceihnak um lo in that hna hlah u. Mirang holh cun kangaroo court an ti. An bia ceih loin thah kha nan that hna hnga lo Khrihfami nih. An sual nan ti si ahcun ṭha tein taya tu ci zungah ṭha tein caza cuai i kha taya tu ci nih a hmaan hmaan lo ti ning tein kal seh pakhatnak. Pahnihnak ah Khrihfami kan si lai caah Khrihfa Baibal ca nih a kan cawnpiak ning tein a taya tein kan nung kho lai. Justice tiah mi a mu um lai tiin amah nan khan kho a hau. Cozah nan tuah ding si cun an ti pahnih. Pathumnak ah Khrihfa nih pumhnak tikah luat tein zalen ngai in Khrihfa mi nih an Pathian bia hna seh. Mah kha pathum kan tlinter lai nan ti si ahcun Khrihfa mi nih cozah la ana ting khawh a si an ti. Mah cucu ka chim pengmi si. Cucaah cun Khrihfa mi nih hmailei ah cozah kan tuah tikah mah khakha ana ngeimi pawl tlaih i thah sawsawh ding si lo. Cun dingthluk lairelnak te he ram kha uk kan uk khawh hrimhrim lai. A hlan nakin a ṭha deuh ving lai ti nan ti si cun lak ding. Rihnak ah Khrihfami nih luat ngai te zalen ngai in Pathian bia hna seh ti kha amah nan khan khawh hau. Mah cu pathum. Cucaah hmailei zong ah Laitlang ah Khrihfa cozah kan tuah tikah mah kha kan i thiam kan thim hau. Atu in kan thok kan ṭuan a hau ti ka ruah. Cucaah cun pastor cu ka bia sau ṭheo za seh law ka lawm i rak ngaitu vialte nan cung ka lawm. Pathian in thluachuah hna seh. Kan hmailei zong ah kan i tong ṭhan te lai. Ka lawm. Pathian in thluachuah hna seh. Kan i lawm taktak ka pa. Pathian nih damnak nun khuasaunak an pe seh. Na bia ngeih hi a chim in kan chim bak lo. Atu zong hi tlawmpal ah bia na peh ṭhan lai. Na duh mi te chim ding a tim ṭhan lo. Mipi zong nih na bia ngeih hi an duh tuk. E, kan i lawm taktak. Asisun update kan nei maw Australia lei? Salai Lian Ching, uh, atu operation caah zinghmuh operation caah dollar zakhat a van pek. Kan i lawm tuk. Dr. Bawi te. Uh, te kha um, kan numang thlacam ka thlacamnak kan kan bawm peng tu thlacamnak he uh, kut van sam tawn tu kan numang nih khan dollar 50 cash tel ma kan pek le cu hong mi si dang cu kan nei rih lo tu hi le mei ah atu hi zing hmu operation hi biatak tein uh, zual kawh thawng bantukin kan ruah hau ma hihi voidang nak voidang kan au tawn mi nak hmanh in a van biapi deuh ti ti khawh si. A ruang cu tutan an kan fuh ning hi cu voidang kan fuh ning nakin uh, an i timhlamh ning hi a let in i a ṭha deuh kan ti lai cu anmah le kap cun le mah hi kan kham khawh hna lo. kan rak i ven khawh lo a si ahhin cun hriamnam ngan pipi hi an van phur tiin kan hopoh nih kan zumh i riahcaw he hriamnam hriamnam lei riahcaw he cucun anmah eidin lei riahcaw he khat ṭhup in an i phurh ti kha hopoh nih kan zumh cio ning kha si i atu hi an kan pah chih thluahmah ko. A thi tawk zong an thi, hliam tawk zong an i hliam. Cu bu cun kan pah chih ṭualmal ko le. Cucaah zeitin hmanh in ai zoh sawh kho ding hi kan si lo. Le cucaah tutan zing hmuh operation ah hin cun uh, kutsamh cio kha i rak i tim ko hna usih. Kan sian lomi, kan sianmi zong si loin kan sian lomi hrimhrim kha uh, midang zong rinh ti loin midang nih uh, tangka tam deuh an thawh zong ah khin an thawh ah khin kan i lawng kan lampi tawn hna le kan bantuk lampi zong kha kan kan uar lem ti lo. Kanmah hrimhrim nih khan thawh ve hna usih law a tlawm ah a tam ah kha kha tutan bantuk ah cun a van herh cang. Minung tampi nih i bantuk tlang kan au chiar te hi an thawh peng le anmah thawhmi cu kan kan i rinh le kan lawmhpi tawn hna le kha zong ka ṭha ve ṭhiamṭhiam ko. I tampi thazaang a si. Le atu tan zing hmuh operation kan timi hi cu kan ningpi hin atu hi hong kan cilnal viar khi an kan timh tinak khi a si ko le. Cucaah cun kan tha um ek chuah in kan rak cawl ve kha hong hau. Le cucaah cun a kan zohmi nih khan tulai kan pa nih bia kha tluk hmual nei khan hika hin upa bik pakhat zong a si cucun kan i bochanmi biaknak lei zong a kan hruaitu bik zong a si i kha tluk hmual nei khan kha tluk thinlung ka bantuk thinlung he khan thinlung pical he khan bia zong a kan ruah i bia zong a kan cah i a kan chim i cucaah cun a kan zohtu a rak kan ngaitu kutsamh kha rak i tim ko hna rak i zuam cio hna usih law sian sian mi si ti loin tutan hi cu mandatory ti ko usih hika ah cun mandatory kan ti hen cu kan i fiang dih. Tutan hi 50 zakhat hrawnghrang thawh hi cu mandatory a si. Na thawh lo khan cun va sung ko hna sih ti i ki kan kan an ton paoh tong ko hna seh ti ti he khin ai lo cang ko. Cucaah cun hika ah rak kham khawhnak rak ven khawhnak a bik in meithal caah cun zen kuan kha mah kha a tawk fang in an neih peng a hauh caah kha supply khawh an herh zat khan rak rak dampiak khawh kha atu mipi kan rian bak a si ve. Cucaah cun zing hmuh operation tiin tlang kan tarmi kan nau chungah hin a zan chiar te zong nolh khawh i zuam hna usih. Asilo si le a voi khat tal hi cu kan min lang ve hrimhrim seh timi lungput he rak kan thazaang rak chuah cio ti kha fak nawn in hna neimi paohpaoh nih cun thei usih. A theimi paohpaoh nih cun i zoh sawh fawn hlah usih ti kha ka van chim ta duh. Ka lawm. Kan i lawm Dr. Boy. Update pakhat te. Ottawa i ummi tlangval pakhat nih dollar 300 a van zinghu operation caah ti atu bak kha a van kuat pei beng piak usih. A min chim a duh lo caah a min ka chim lo bia mu. Ottawa i ummi Pu Moi Pu Moi kei zong kei zong 300 ka van thawh ve lai thaizing kan kuat lai. Kan i lawm taktak. Tuzaan hi ka na van kan ṭhutpi hlei 300 na van thawhmi cu a a double bak si. Kan i lawm. Kan i lawm tuk. Bawipa Pathian nih thluachuah an pe chin ko seh ka pa kan i lawm taktak. Pu Alec update na nei maw chim ding? Okay. Cuti si ahcun saupi hna na van na bat hna na bat deuh sual nangmah caan kan van in pek rih ko lai i na siaherhmi te van kan ruah ṭhan ko na biachim hi ngaih kan duh dih ko riin kan vuai lo. Hei ka lawm. Vei vawlei cungah hin luatlatzi ca biatak te a ṭangmi le nunnak a pemi hi an um zungzal ko. America ram hna hi an i dohnak bianabia Washington President a si lio Washington DC kan timi kan kan America President hmasa bik si cu mu. Khi hna khi general si ral do in zeicen dah a um. Kum zeizat dah ral a doh. Le kha bantuk ah khan zeidah an tha bik a si ti ahcun mipi si ko mipi. Mipi an ṭhawn si ahcun an ṭhawng peng ko. Atu lio i Ukraine khi zoh hna u law zeicahdah Russia nih a tei kho hna lo ti ahcun an dihlak tein an ṭang dih. Mipi an, an ṭang cio. Le East Timor khi independence a hmuh hlan ah biatak tein a ṭang i a bawmtu hna cu East Timor mipi lawng si lo East Timor ramdang i a kal ciami hna nih an bawmh hna i an ram kha East Timor ah khan paisa an kuat i kanmah atu ramdang kan um Kawlram paisa kan kuat bantuk te an kuat ve. Le cucaah cun hi bantuk independence kan luat lai ti raldohnak khan biatak tein thi le thisen thinhai he thlanchuak he zeizong vialte paisa an pek i mipi an ṭan tikah hin an ṭhawng peng ko. Cucaah cun kan i Laimi zong kan ṭan ve hi biapi tuk. Zeiti tal in kan rak ṭan ve cio cu biapi. CCOC ti nan theih. CCOC cu 1985 hrawng in maw pali hrawng in kan thok i Kawlram thok i 1999 ah dih kum 16 chung CCOC tuah a si. Zeicahtiah CCOC a ṭhawn bik ti ahcun paisa lei in mipi nih an ṭanhpi tuk. Nuhmei zong nih arti pakhat a pek, banhla thlar khat zong a pek, CCOC ca an ti dih. An umnak ka cio in an ṭan caah mah cu lio i paisa dihlak te an thawhmi ting 700 si cu CCOC caah. Mah kha mah cu lio ting 700 ca tu ah hin a ting a thong a thong a thong an si lai. Cu tluk cun mipi nih kan rak ṭang. Arti te zong an thawh, banhla zong an thawh, futhluan zong an thawh, ka chun caw ca timi zong kan paisa an thawh. Cucaah cun mipi nih kan bawmh hna hi biapi tuk hringhran. Kan hnu le zong ka ti cang, a hlan ahcun CNF kan rak kan rak ṭanh lo zeicahtiah zeidah an tuah timi kan theih set ṭung lo ka rak ti. Atu ahcun kan theih cang. Ram caah a do pengmi an simi kan theih cang i cucaah cun mipi kan ṭanh hi biapi ngai tiah ka ruah. Kan myone cio ah CDF si zong PDF si zong zein si zong ah acozah dotu pawl kan ṭanh hna cio hi biapi tuk hringhran tiah ka ruat. Tunai te i BAG nih rianṭuannak in American cozah nih Kawlram kan bawmh lai timi upadi an pass tikah law Burma Bill ti an pass tikah an chimmi ka rel tikah an thinlung taktak den an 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 ṭanh hi dah tiah ka ruahmi cu zei ti dah tiah refugee zong Kawlram chung a si zongah ramdang a si zong kan bawmh hna lai ti a ra. IDP internal displaced persons timi Kawlram chung i inn a um ngam lomi hmun dang ah a rolmi hna zong kan bawmh hna lai ti si. Cun tlang cung a ummi Kachin le Karen le Sian le Zakhain ti pawl Laimi ti pawl kha pawl kha acozah an dohnak zong ah hin vei lethal weapon a si lomi cu kan bawmh ko hna lai ti si. Lethal weapon timi cu banabia vanzuang lawng te hna, artillery te hna, tank te hna cu si lai lo. Sihmanhsehlaw ralkap an hmannak zong ah a herhmi tete si lei in maw cun zei lei zei lei in ma an ti khawhnak tampi a um lai kha zong kha kan bawmh hna lai ti si. Federal democracy zong kan kan chuahter kan zuam lai ti si. Tuluk le co Russia nih an hriamnam an pekmi hna zong kham kan i zuam lai ti si. Vanlawng jet fei petrol an hmanmi zong khi phihpiak kan i zuam hna lai ti si. A phunphun an ti tikah hin hi bantuk caan lio i kannih zong zeital kan tuah ve lo ca si kho lai lo hi ti ruah hau. American cozah nih hi tluk in a ṭanh ding an kan timh lio ah hin kannih zong ṭang cio usih. Phunzai hi cu za seh. Annih nih an ti lo an ti e kha cu cu kha ti phun le zai hi cu kan phunzai nak sau tuk cang za seh. Tu cu phunzai caan si ti lo. Hmun khat ah dir ti usih ti kha a biapi tuk tiah ka ruah. Cun kan hnulei zong ka chim cang van nolh ṭhan ko ning law. Caan a hong i mer te ko lai i Min Aung Hlaing bantuk minung cu sau an an sau a vei an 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 thluachuak bal lo cu. Ve Russia ram ah Joseph Stalin zong a thluachuak lo. Germany ah Hitler zong thluachuak lo. Cun ve Japan ram ah General Tojo tla thluachuak lo. Cambodia Pol Pot zong thluachuak lo. Kha bantuk kha vawlei cung ah tampi an um an thluachuak bal lo. Ral, ralkap pawl zong an dih caan a um ko lai. A tuan har lawnglawng si ko. Cu tikah cun khati an dih tikah khan kan ruah ciami a haumi ce te chia tiah cun an dih tikah Luthuh nih vei kaa tel ve dah kaw vei cozah ṭhalomi an dih nak an kaa tel ve dah kaw ti kha thinlung hnangam te kan um kha biapi tuk. Zeihmanh kan tuah lo cun kei kaa tel ṭung lo ti kha um peng lai. Kan i tel ve dah kaw ti kha biapi tuk. Cun cu lengah cun cu lengah cun a cozah American cozah nih an kan bawmh si cun kannih zong kan ṭang ve lai i kan thiammi in siseh, kan hmur kan kaan siseh, kan tangka in siseh, kan ṭan cio ahcun kan i united cun kan i komh a si ahcun kan lung aa khah a si ahcun kan ti khawh ko lai ti zumhnak ka nei. Cu bantuk kan thawh khawh a si ahcun Laitlang i an sakmi an khanghmi khi biakinn khi kan sak khawh ko lai. Pei Thlantlang khuapi zong kan sak ṭhan khawh ko lai. An khanghmi inn le an khanghmi biakinn vialte hna khi kan ti khawh ko lai. Kan ṭan ti ahcun kan ti khawh ko lai. Zeicahtiah ramdang in biatak te kan ṭan a si ahcun kan ti khawh dingmi thil an si ti hi si ko. Cucaah cun kan ti khawh lai dah kaw nan seihpiat hlah u, nan hnabei dong hlah u, nan rumnak ah cio thla cam u, kan doh liomi si, kan nor liomi si, kan ti khawh ko lai. Atu an har lawng si ko hi. Hei, Mirang holh in cun history is on our side. Tuanbia a kal tawnmi hi kanmah lei kap ah a dir. Min Aung Hlaing kap ah a dir lo. Vawlei tuanbia kal ning a si ahcun. Cucaah cun kan ti khawh ko lai, kan tel ko lai, inn kan sak ṭhan ko lai, biakinn kan sak ṭhan ko lai, kan ram a ṭha ṭhan ko lai ti hi zumh peng zakhat ah zakhat zumh ding si ko tiah ka ruah. Le cucu siseh law tam tuk ka chim ahcun midang chim ding zong ka lak dih sual lai i ka lawm tuk hringhran. Ka lawm Pathian in thluachuah hna seh. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Ah, midang chim ding caan lak ding na van phangmi kha kan nih nih biatawi deuh na chimmi tu hi kan thin rak phang ve cang. Na bia hi ngaih nuam tuk i Pu Van seh na siaherhmi te van peh ve ta law update na neih pah si le van peh pah piak chih law update. Update ka nei lo. Tuzan ah ka pa nih a kan ruahmi hi cu hlan vialte vaurawng ah bia a kan ruah tawnmi nakin tuzan hi a sunglawi khun in ka thei. Uh, vai ah ka van uar tukmi pakhat cu vancung pennak hi dingthluk lairelnak tel loin vancung pennak hi luh khawh ding a si lo ti bantuk phunte a van chimmi te kha khakha vawlei kan nun chungah dinnak kan ṭanh ṭung lo i kan thlarau ca vancung pennak hei ti rumro te hna kan kalmi khi mihi ka zawn ah hin a si lo hlah maw ti hi ka ruat tawn i tuzan ah cucu a van kan fiah a van kan hrilhfiah le kai lawm taktak si. Si atu kan dothlennak cu atu ah thawngpang nan theih cuahmah an kan naih cuahmah an si khawh chungin an thilri um ek in an kan fuh cuahmah. Hi chungah zeidah kan nih kan tuah ve lai? Um sawsawh awk a ṭha lo. Cu hlan zong kan um sawsawh lo. Kan si khawh chungin kan ṭang, kan si khawh chungin kan doh hna. Kan CDF, kan CNA nih a si khawh chungin an kham hna, an doh hna. Kan nunnak zong a liam cuahmah, kan thisen a tle cuahmah, a luang cuahmah. Cu ahcun nang le kei kan um sawsawh lai maw? Kan ṭan a hau. Chuak lak in kan ṭan a hau. Chotan ṭim ah kan i baang bat lo nakhnga chuak put in cho kan chuah khawh nakhnga thathum lo tein teiman thluk tein kan dir bak a hau. Cucu kan zapi tein kan theih dih. Thaizing lei, kiptuh lei zong a tang rih, kan au cuahmah lai, kan thawh cuahmah lai. Cucu nan thinlung ah rak chia cio u law. Thawngpang dide lawng kha ngai loin kan theihmi thawngpang nih hin kan thinlung ah ṭhawnnak a pek i kan thinlung ah siannak a pek i tuah khawhnak ah a can khawh nakhnga cucu kan thinlung ah um hram seh ti kha ka van langhter ta. Siseh Pu Mawi kai lawm kha. Kan i lawm, Pu Van. Asiahcun tuzaan hi phaisa dollar nan van rawn thluahmah i kan van hmuh pah thluahmah i kan i lawm taktak kan tha a nuam taktak. Atu ah hetchet tiah a puak cuahmah ko. A puak taktak lai. Tutan hi hi raldohnak zing zinghmuh operation hi a lianngan taktakmi kan caah teinak kan hmuh a herh taktakmi a si caah timhtuahnak nganpi timhtuahnak fakpin atu hi ngeih a si. Le cucaah cun atu zongah hetchet tiah ralhrang pawl a kalmi hi ralhrang pawl hi ke ralhrang hmanh hi za dengmang an si. Cucu ke in an kal hmasa cun motor an zulh hna. A phunphun in ralhrang pawl nih an himnak ding khan lam kha an thenh pah cuahmah ve. Asinain tuzaan hrawng thaizing hrawng thlacamnak an rak hna thawngpang kan theih lai, nan theih cuahmah lai, nan theih lai. A sawsawh selo tutan i kahdohnak hi a biapi tuk ah CNF kan pa le kan pu le le CNA kan ralkap hna CDF kan ralkap hna nih tutan ah hin teinak hmuh hi an i tim. An duh thlacamnak an siseh thazaang seh a phunphun in an i zuam. Zeicaah kan miphun caah a biapi tukmi thil a si caah caan a si caah cucaah cun chawlva van pe thluahmah van pe thluahmah a biapi taktak. Le CNF kum 30 le kum nga tlinnak a si i hi chungah kan dothlennak kan pa nih a kan chimh bantukin a hlan lio ah zeidah an rak tuah zei thil dah an kalpi ti hmanh a rak i fiang lomi mi tampi nih nihin ni ahcun CNF CNA i policy a kalpimi aa tinhmi kan i fiang kan mit nih an rianṭuan khawhmi kan hmuh kan miphun ca zeitluk dah an ṭhathnemnak tampi kan hmuh. Cucaah cun nihin ni ah kan miphun dothlennak ah CNF CNA hi anmah bantukin bochan awk tlak taktak le pacan dirhmun in kan miphun caah a dir khomi mi zei party hmanh an um rih lo, mi zei bu hmanh an um rih lo. Nihin chun ah anmah hi a biapi taktak in kan miphun nih zalonnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hmai an kan sat i hawi hlei in retheih an i thim i hetchet tiah an kal cuahmah an kal cuahmah. Atu ral doh cuahmah nak hmunhma ah hin tar pipi dawh an i thawh ve cu. Kan pu le kan timi kan pa le kan timi hna sampar an i thawh ve. Mino lawng si lo sampar zong an i tel. Cu tluk in cun CNF CNA kan pu le kan pa le hna le a kan hruaitu hna nih hin kan miphun caah hin a herhnak ah cun a herh ning in an nung timi kha kan mipi nih van i fiang chinchin hna usih law kan i bochannak hna hi Pathian ah kan i bochannak hngat usih. A pahnihnak ah CNF CNA le CDF kan ralkap hna hi kan raldohnak ah kan i bochan dingmi hna an si. Cucaah cun a hnulei in mipi nih hetchet tiah dirkamh chin lengmang ko hna usih ti kha caan ka van lak ve le ka van nolh ṭhan ve ko. Asi ahcun hla fungkhat te kan van ngai ta duak lai i yang yang seh na kan sakpiak kho lai maw? Hello, hello. Oi thei maw? Ka on thei rua la. Thei kho. Uh, Vaurawng kan van ṭhut lonak zong van sau pah le kan nih lei hi khua hi a durdawm peng le mei rat lo chel tu le bang khua zong ceu rih lo mei hi van chom bakin kan um le vakhan um le zeisi pa tu zong zong Pathian nih caan ṭha a kan pek le Vaurawng zong kan van ṭhu kho ṭhan le Pathian min kan thangṭhat cun Tuzing hi biakku hi ani hi ha fak le a deng ma keu hmai zong phing dih le thu kho lo le ma zong kha damnak hmuh nak hnga nan umnak tein thla rak cam piak cio law timi zong kha ka van in cah chih hna siseh law tu ka van sak dingmi hi Samaria mangṭam luatnak dingah timi hla si lai. Thinlung kuai in kan ṭap tawn e, kan ram dam duh ruangah. Siseh a dam kho lo a poi e, thinlung mei bang al taw. Bawipa kan zaangfah hram ko cang mu, kan ṭa caan sau tuk cang. Kan ram te hi dam ter ko cang. Samaria mangṭam luatnak dingah thinghmui pali na hman hna bangin kan ram thlarau mangṭam in kan luat nakhnga rak kan hmang law kan ram te hi dam ter ko cang. Bawipa kan ram ca kan in hal e, thlarau damnak kan duh. Kan ram ca sui le ngun kan tum lo, nangmah kan in tum e. Kan saduhthah tlinter hram ko cang, na pennak tlung cang seh. Thlarau zalennak tlung cang seh. Samaria mangṭam luatnak dingah thinghmui pali na hman hna bangin kan ram thlarau mangṭam in kan luat nakhnga rak kan hmang law kan ram te hi dam ter ko cang. Nineveh khua lungthlennak ah na dawt zawn ah hmurka na hman bang kan ram damnak dingah kan nun hi kan hmang law khuaruahhar in kan nun in cawlcang na ṭhawnnak hmuhter hna. Mikip nih damnak hmu hna seh. Samaria mangṭam luatnak dingah thinghmui pali na hman hna bangin kan ram thlarau mangṭam in kan luat nakhnga rak kan hmang law kan ram te hi dam ter ko cang. Samaria mangṭam luatnak dingah thinghmui pali na hman hna bangin kan thlarau mangṭam in kan luat nakhnga rak kan hmang law kan ram te hi dam ter ko cang. Pathian nih sunparnak co seh kai lawm. Amen. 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 Asisun update van peknak caan van start seh law update kan van pe lai. Canada lei in Ottawa keimah nih ka van pek hmasa lai. Canada lei in ummi Ottawa in Utial le Utawk tiah ka timi hna nih dollar 200 cun lengdar te dollar 200 payback piak hna usih zinghmuh operation caah kan i lawm taktak a pe zungzalmi an si. Bawipa Pathian nih let tampin thluachuah ko hna seh kan i lawm. Australia lei kan nei maw? Kan nei kan nei. Pu Ca Lian Hai Hriphi Melbourne khuasa zinghmuh operation ca dollar 50 kan i lawm tuk. Kha kan zapei beng bak hna usih. Beng bak ding. Beng bak ding. Pu Thawng. Oh, Dr. Bawi nih khan a van thanh ko lai natein a van na laklawh sual mi a um ah a vei lei deuh. A van theih khawh lo deuh mi pawl kha ka van chim chung la le. In. Hika hin pum great min in a rak lut mi kha Pu Ceu Thuan Mang le Pi Ngun Za Pum Arkansas i ummi an si i 200 kha an rak rawn. Zinghmuh operation caah an ti. Cun Pu Van Thawng Cung Maryland ummi si, Dr. Bawi Pawng ummi si, keimah pumpak sinah 150 vun kuat. Le a dang kha cu Dr. Bawi nih khan van peh hna lai. Nang silo nangmah sin lut mi kha van man rel viar ko. Ah, simo. Oh, oh. Akhat. Okay. Tuma cun oh. Hika hin van zoh ṭhan ta hau ti si cun. Le duh Mang Mang Vel Ceu Mang Vel Ceu kha Tlangrua ah Oh si si makha aho ca deuh dak avan sen Mang Vel Ceu kha amah ca si dawh sa ko le tlangrua si tlangrua kha ani khan 100 avan rawn le hika hin ka van rel lawn lai e chikhat te Biak Nawl Dr. Bawi na chingchiah maw a min te lawng ka hmu hi 100 cun Sui Em Van 150 tunai ka van chimmi pung great kha si cun Duh Ceu Cung kha Mangvel nih a van rawn piak Duh Ceu Cung min a rak mi kha atu nai Mangvel ka van timi kha si rua le kan van remh ṭhan te lai vang ka chim ṭhan te ulaw mu te kha cun Thang Cung 100 Pu Siang Hu hi Dr. Bawi nau a van tho lengmang mi 100 le kai palh mi hna le ka hrelh sual mi um si si ahcun Dr. Bawi nih kha van remh te law kha vial kha van hmuh khawh tawk si. Pi Sui Thai kan chim ma Sui Thai? Sui Thai ka chim lo. 100 te zinghmuh percent caah cun Thadu kan thawh pengmi Thadu dollar 50 cun Biak Nawl dollar 100 cun CM Van dollar 150 na van chimmi kha mu ka van hrial sual ah cun Pu Ceu Thuan Mang le Pi Ngun Za Pum Arkansas ummi dollar 200 Grace Pum min rak lutmi kha si. Cun Du Ceu Du Ceu Cung Ruak khua Falam kal lio mi UC khamnak caah an ti le dollar 100. Cun na van chim cang ko nak fian lo sual ka ti le kha zoh thlu kho ve lo keimah zong ka tu kha. Te mang bel ceu tlang rua ka cu van thawh peng mi si ko. Le kha na van lut mi si ka hin a van lut chap mi ka hin Lalbik Saika dollar 50 Hong Tin dollar 100 zing hmuh operation caah Thang Hnin dollar 200 zing hmuh operation caah Pu Van Kam na nia tian zan ah khan zal sawm ngan thawh cang le tu hi van i van i nolh ṭhan dollar 100 Pu Van Kam Hakha Khuathar Dawt Kung Shan Hran Hring 100 in voi hnih na van rawn dollar 200 kan lawm tuk. Pu Tuan Ling dollar 100 zing hmuh operation caah Ceu Hmung 60 zing hmuh operation caah Hei Nawn Zi Hre Hmung min rak lut dollar 100 zing hmuh operation caah David Ceu dollar 50 zing hmuh operation caah Thla To Akhali zing hmuh operation caah dollar 100 Thapeng Bik dollar 100 zing hmuh operation caah Pu Mong Kian Hniarlawn dollar 100 Pu Za Awi Aive dollar 100 Tluang Za Hnin mah hi Royal Tluang timi kha asile Betty kha hla van request pa nain Betty cuan thu kho lo le an vai dang ah avan va request chih pa le nol te la dollar 100 Nawl Cung dollar 100 zing hmuh operation caah Biak Than Hnin Tinam zing hmuh operation caah dollar 100 Van Pa Van Tlangrua dollar 100 Vancung min rak lut dollar 100 zing hmuh operation caah Zabiak Lian Van Ha zing hmuh operation caah dollar 100 Lalram Thang Dawn dollar 100 zing hmuh operation caah cun Pu Thawng Uk dollar 100 Lungzarh kha cash in ka van ka van thawh ti kha cun tunai i ka kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio zong kha zathum ka van i thawh ve ti le an dihlak ca khan lawmnak kut beng ta hna usih. Le si tutan zinghmuh operation ca cu uh, pical deuh nga in mah te mah bak khi aka vei aka sawh chih ti bak in kan i ruah khi a hau. Uh, i i cu lo cun midang rinh khawh a ngah ti lo cu cu hi tei kan duh taktak kan i kham khawh kan ven khawh nak hnga ding ah hin kei nih cun zual ko zual ko bak zual ko si cang tin kan cu ka ruah i ka i cu ahcun Lai minun phung ah hin zual kawhnak zual ko an rat tikah zeitik hmanh ah cu e khai timi holh tam um bal lo mihrut taktak dah ti lo nih cun zual ko ahcun leklak ti a ran khawh chungin zing ah zing zan ah zan ṭim ah ṭim arkhuang arkhuang i hngap hngap ti i zulh an si tawn duai colh an si tawn i hne hnuai um bal lo zual ko rat an rat i zulh a thei lomi cu mihrut taktak kan si a hrut taktak mi kan si i cu cu lawng cu hi bantuk caan ah hin uh, ai changmi um sawhmi si tawn le atu tan i zing hmu operation ti i tlang kan au mi hi cu zual kawh thawng zual kawh tlang aunak a si zual kawh thawng bantukin kan i ruah ding khi si i tampipi thawh cu ṭha nain tampipi thawh zong aho hmanh kan in hnek hna lo tu ah hin 50 100 thawh ve hrimhrim na thawh lo ah kan cun a hrut taktak mi na si ko la mi hrut ti ti kan si ko la ti ki ve ah chawnh chawnh awk zong a tlak lomi ti cu tluk cun a pei kho dingmi khi si cucaah cun tutan hi tluk in kha vialte motor hriamnam ngan he inn lam a van kan fanh ko mi a van kan fuh cuahmah ko mi hi vialte inn a kan khang cuahmah ko mi kan biakinn tiang kan khan piak cuahmah mi thlachiat pakhat hmanh a ruat lo mi tunai kan pa nih chim cang ko kha kha lei khan van chim nolh hlei ding um ti lo cucaah cun hi bantuk dinlonak ṭanh ngam lo te hna hi ralchiat bak si ṭhatlonak zoh sawh te hna hi ralchiat bak si i nutling patling rian zong a si lo cucaah cun tutan ah hin cun mah rian ruah bak kan rak ruah lo zan chiar te thawh le ṭha Cucun zarhchiar te thawh zong atu ah mangvel ceu tlangruan hna kha kan upat zan chiar te na thawh peng nai hrawng hrang. Kan upat kan i lawm taktak. Pu Van Kam te zong atu an man nolh cang. Midang cio zong kha rak kan zoh sawh bak hlah u. Tuzan hrimhrim zong ah hin nan sian zong sian lo zong ah khan van Lai holh cu uito van cum kan ti tawn le zeimati van ti dok lakah khin kharong hrang kha cu a um ko. Kan duh le duh lo lawnglawng kha si ko. Cucaah cun rak thawh cio hrimhrim ko u. Hi lawnglawng hi kan i chanhchuah khawhnak, kan i ven khawhnak, kan i kham khawhnak lam a um chun si caah fakpi in rak ruat cio ti kha fak nawn tein cah le nawl ka van duh hna. Kai lawm. Bawi kan i lawm. Chaw le va kut a rak samtu nan dihlak cungah kan i lawm. A biapi tuk ti hleipi in chim ding kha kan hon thei lo i Hualek na rak meeting dang na thu pah ti thawng kan thei i atu na van i manh men lai dah te ka ruah i update na nei maw? Update na nei le update van pe pah law, update na neih lo zong ah tutan operation he pehtlai mipi sinah caan tawite thazaang peknak zong na van chim pah khawh. Pumui kai lawm ba nan van ka theih thiam. Hello, si update pakhat ka nei. Pu Hu Thang Vaurawng kan hero pakhat si zungzal mi kha si ko. Dollar zat nih ani cu kan au ko ah hek ti pawl cu chuak mi si i kut kut pek piak hna usih law amah bantuk hi kan tam lo. Kan um tuk hmete um cu sinain kan duh ning in kan tam lo caah hin kan i chap deuh a hau. Atu cu ral kan doh taktak cang. Tu kha nan orh lengmang mi nan theih tuk mi nan cuanh lengmang mi kha a rauh hlan ah cang ko lai, pheh ding um lo, fiang ko. Cucaah cun atu kan au mi au sawh si bak lo, Dr. Bawi nih chim viar cang. Kei cu tampi ka van chim ti lo, khat lei ah caan kan neih dih caah khan van ka thei thiam law kan dihlak tein voi dang tawn bantuk hmanh si loin voi dang nak in kan kan deuh a hau. Zeicahtiah cun khat lei zong kan ral zong an ṭang deuh ve, an tha um ek an chuah ve lio si. Cucaah cun kan nih zong kan tha um ek kan chuah ve hau ti kha kan theih ciami si ko natein a van thotu van lawmh pah in tho rih lomi kha tho cio ko hna usih, i hne rih ko hna usih ti kha ka van in sawm ve hna. Siahcun tuzan kan program hi hika hin ka pa kan pa nih a van kan chuahtak cang i hika hin camp lei in an rak ṭhut khawh siahcun hnu deuh zong kan van ṭhu lai nan program dih hlan poah cu ti kha an van timi si i cu caan lak karah tlawmpal te hika hin kanmah lei kanmah minung pawl kha nu he pa he kan dihlak in biahalnak te ka van in tuah hna lai i nanmah le ruahnak hmuh ning in van phit zamh cio kha si ko seh law. Je nangmah ka van in hal hmasa lai. Hika lei hin van kan zoh law nangmah ka van in hal hmasa lai. Tutan operation Zinghmuh operation tiah min bunh a si. Hihi CNF kan chairman Pu Zing Cung nih a bunhmi si. A biapi taktakmi a si caah amah nih a min a van i thawhmi kha a si. Le tutan i Zinghmuh operation hi ral i dohnak i kahnak ah hin Kawl ralhrang hi tutan i a rak kaimi Kale lei a rak kaimi an si. Atu i kan chim cuahmah mi hi Kale lei a rak kaimi an si i hi ralhrang hi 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 Hakha nuam tein lut kho hna seh asilo si le zalong tein um hna seh law zei bantuk harsatnak dah kan mipi lakah hin an tuah khawh timi zumhnak na nei i mah hna pawl hi zeitluk in dah kan kham khawh hna a herh timi kha nangmah nih na hmuh ning tawk van chim tuah. Ila mi hi ralhrang pawl hi Kale Hakha hna zalong te an um sual si ahcun keimah experience in ka van chim ahcun kan inn ah ralkap mi 30 an rat lio ah an kan luh hnawh i mah lio ah kan ṭihmi khi zei lo lo khi kan kan rak ṭih tuk mah nih khan tampi zong khi trauma tampi zong khi an kan pek. So diin mah lio ah atakhan anmah mah Rangoon kan yakuat kan ti lai cu mah kan kan umnak kan yakuat sang vialte ah khan tat tatchar an ti cu mu an rak um lio ah khan zei zong khi kai ngam si lo ya ti cun an nih cu an thluak khi An thluak i me Aung Hlaing i kut ah zei bantuk thluak an ngei timi cu kan na fiang cio le mu. Atu ahcun mipi khi saram le saram bantukin khan duhtawk in an thah khawhmi ca khan nun ca zong khi a him lo. A bikin nungak pawl, nu pawl ca zong khin ani cu tlaihhram a hmangmi zong si tikah khan zu he an ding, si an tongmi si ca khan mah bantuk ca zong khan ṭihnung tukmi si. So mah mi hi a cang kho ding khi a si bak lo mi khi si. Mah ca kha zeitik hmanh ah kanmah Hakha chungah khan an ralkap uico uico pawl pakhat te hmanh khi lut nga lo ding in kan khamh hrimhrim khi a herh tuk mi si. Mah hmanh ah kan kham lo khan cun atu bantuk ka chimmi pawl hna kha cu ASA hin kan ton ding mi khi si. Le nan sipuai zong khi annih cu duhtawk in an um lai le zeihmanh na rel lo le nan sipuai pawl zong khi dawr nan tuah nan ummi zong khi an ra lai, an duhtawk an tuah lai, an ei lai, mah bantuk hme te hna kha nan ton lai le kan ton ding mi kha cu mah bantuk mah nakin a chia deuhmi zong kan ton khomi ca khan zeitik hmanh ah a si kho lomi an lut ding hi a si kho lomi si kho lo dingmi thil si ca khan kan zapi tein tangka kan thawh hrim hau. Tangka thawh hrim hau. Hi hna pawl khamnak ding caah cun tangka thawh bak hau. Ke ya yang nangmah seh na hmai lei van zoh law atu je kai bantuk atu tan ah ralhrang an rak kai tikah hi tluk in atu tu zan i tlang au hram kan van i thok si zing hmuh operation zeitluk in dah a biapi mah ah hi zei zei bantuk dah thazaang kan chuah herh kan ca zei bantuk dah mah hna pawl nih hin harsatnak an kan pek khawh timi kha nangmah nih na hmuh ning nan chim ve la. Ka hmailei ah khan ṭha tuk in an van chim viar hna le an chim awk zong ka thei huaha lo. Kan ral cu kan tei a herh timi cu chim hlan in khin za ah za kan rak theih ciami khi si ko le. Ralkap an hung luh ahcun Hakha caah ṭihnung la mah pinah khuate atu kan a fawinak chim cun kanmah kan kemh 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 he ai neih bikmi cu kanmah khua hrawng Vanzang tlang hrawng an si cu ti. Makhir ca le bang ah khan cun ṭihnung ngaingai le hung lut hna sehlaw khoikan dah an va za a thar in ralzam ṭhan hau hnga. Cu pinah an kan doh kanmah nih kan doh hna cu anmah zong nih an kan doh ve hau. Anmah an thi ahcun kanmah zong holh dawh lo si hlah sehlaw nunnak pek zong hau ṭhan hnga. Mah bantuk kha si tikah khan hi a caan um lio te hin atu ni kah cuahmah lio mah hi lio te hin zeitluk in dah thazaang chuah kan herh, zeitluk in dah kan ṭanṭi a herh. Hohmanh tlawt tlau lo tein lung zong vaivuan lo tein phaisa thotu siseh kalei in ral a do cuahmah mi hna seh mah zong hin lungrual tak in kan ṭanṭi a herh ko. Mah hi ral hi kan tei hrimhrim a hau. An mah atu an rak luh khawh ahcun khoika kip ka ṭihnung mi le a poi duk dingmi thil si khan timi kha mah vial lawng kha siseh law Pu Mawi kai lawm. Mhm. Tha tuk. Asun tuzan a rak kan zohtu mipi vialte tutan ah operation Zinghmuh operation hi kan ral dohnak ah atu lio caan ah a biapi bikmi kan miphun caah teinak kan hmuh a herhnak hmunhma caan a si. Nizan zing ah khan CNF General Secretary Pu Thla Hei nih Vaurawng team, Vaurawng group kha meeting a kan tuahpi i cu ahcun zeitluk in dah tutan operation a biapit tinak kong kha a kan chimh. Cucu mipi sinah chim dih awk a ṭha lomi thil, i timhtuahnak vialte chim dih awk a ṭha lomi thil a si caah a ruahzia kan thiam u. Tutan ah hi operation hi zeitluk in dah a biapit timi hi mipi tampi nih nan i fiang lai. Cun tu bantukin vaurawng ah kum hnih chung chawleva nan pekmi vialte hi nai ah zan zan hnih zan hnih chung meeting kan tuah i ṭha tein phaisa cazin a lutmi a chuakmi dihlak ṭha tein hika a kan hruaitu hna nih an kan tawlrelpi felfai tein kan hmuhnak kan hmannak vialte ṭha tein felfai tein chiah a si i Bawipa nih nan thinlung chungah rian a rak ṭuan i 4 million lengpi khi 5 million dengmang maw a ka thei rih lo ti cia mu ka ka chim kho riau rih lo thanhtu nih an thanh te lai i a caan phak tikah cu cu vau ruangah chaw le va nan rak pek cangmi kha a si. He a kenkip lo ah phaisa kan hmannak le kan kuatmi hna vialte phaisa kuatu nih a kuatnak vialte dirhmun a hon langhter tikah khuaruahhar in Bawipa ṭhatnak kan hmuh i kan i lawm. Cucaah cun mipi a rak kan zohmi vaurawng a kan zohmi chungin kan meeting i kan ceihkhanmi zong zeidah a si ti si ahcun kum hnih kan kal cang i hi vaurawng hi kan peh ti lai ma peh ti lo, kan ngol lai ma ngol lo timi kan zoh. Asinain a donghnak ah kan biachahmi cu hi vaurawng hi kan ngol a si si ahcun kan dothlennak hi phundang piin lam a kal sual lai ti zong kan phang i kan mipi thazaang zong a der sual lai ti zong kan phang i ralhrang nih thazaang laknak ah a hmang tuk sual lai ti zong kan phang i Vaurawng team hi a thar in thazaang chuah rih usih law kum dang nak hmanh in teimak chuah deuh usih. Kan miphun dothlennak caah a biapi tuk mipi he hmunkhat te ah rianṭuannak a ngan bikmi hmunhma ah kan hon ser kan miphun dothlennak caah hmual a nei tukmi a si. Cucaah cun kan ti i Vaurawng team nih tu kum do tu kum khat chung hi pehzul tein Bawipa nih caan ṭha kan pek ahcun teinak kan hmuh hlan kan kalpi lai ti kha meeting i kan biachahnak zong a si. Cucaah cun Vaurawng ah rak kan zohtu mipi vialte kan miphun dothlennak ah lungrual tein Vaurawng ah hin emergency thil kan rak aupimi a si. Kan miphun dothlennak ah CNF nih 25 million thawh ding in Khrihfabu seh khua seh pumpak siseh kan miphun chungin budget an suai an suai i kum khat budget caah 25 million chuak seh ti kha CNF nih an hon chuahpimi a si. Kha a tlam a tlin khawh nakhnga ding caah pumpak pakhat cio kanmah zong kan rian kan i zuam cio dingmi kan tuah cio dingmi thil kan ṭuanvo kan ṭuan a herhmi thil a si. Cu pinah cun vaurawng ah kan au tawnmi hi emergency in a herhmi thil a chuah paoh ah khoika zawn ah dah a herh kan miphun dothlennak caah zeidah a biapi tiin midang nakin zaanghlei cawinak hmunhma a si. Kan miphun dothlennak kan rianṭuannak ca hin vaurawng hmunhma hi zaanghlei cawinak hmunhma a si. Cucaah cun vaurawng ah thazaang a rak chuahmi le chaw le va a pemi paoh hi kan miphun dothlennak caah midang nakin zaanghlei nan rak cawinak a langhnak a si. Cucaah cun lungrual tein nihin ni tiang vaurawng le mipi kan kalṭinak ah mi cheukhat nih soiselnak le cutin khatine khatine tiah phunzai mi zong nan ummi hi a ṭha ve ko. Kha bantuk kha rak um zong kha thil a chia a ṭha tlinnak a si caah a rak ṭha ve ko. I amah balte nangmah pumpak tu kha kan miphun dothlennak ah rianṭuannak ah thazaang lungtho tein a chuahtu na si tu kha a biapimi si. Vaurawng theng ah na lung a va thawh lo zongah na kan dirpi lo zongah na kan ṭanpi lo zongah nangmah nawl nangmah duhthimnak chaw le va na rak pek ve lo zongah nangmah duhthimnak si ko. Ahohmanh nih na ti hrim lo tiah kan in ti kho hrimhrim lo, kan in ti fawn lo. Amah balte tu cu kan dothlennak ding ca midang nih thanuam tein thatho tein rian an ṭuan i kan ṭuan cuahmah lio cio ah ahohmanh dawnkhantu si loin thapetu dirhmun si tu kha pumpak pakhat cio nih kan i thimmi siseh ti kha van chim ka duhmi si. Kan miphun dothlennak hi nangmah na daithlan i keimah ka daithlan a si ahcun a der kho. Sunghnak ah zatlaknak ah kan tla kho. Asinain nangmah biatak te thazaang na chuah i keimah zong thazaang ka chuah ve i midang zong nih an chuah ve cio a si si ahcun kan dothlennak ah hin ṭih ding zeidah a um? Vancung i a ummi Pathian nih a kan umpi, vawlei lei ah kan i dirkamh hna i kanmah kan ṭan i kan cawl a si si ahcun zei nih dah a kan tei lai? Cucaah cun lungdong lo tein thachia lo tein kan mipi dothlennak caah kar hlang ṭhan u si. Atu a ra laimi kum thar chungah vaurawng zong a hlei in culannak ṭha deuh in hi vaurawng hi kalpi khawh kan i zuam lai i a phun phun in kan miphun dothlennak caah a thar in thazaang kan chuah ṭi hna lai ti kha sawmnak zong ka van in tuah pah hna. Tuzan ah kut a samh lomi thaizan ah kan au rih lai. Thaizan ah kut samh ding zong in timhtuahnak rak nei u ti kha van peh le van chap chih ka hon duhmi si. Update. Update. Pu Henry Vuan Thang Thangzang New Zealand in Zinghmuh operation caah New Zealand dollar 100, Pu Bual Cung Hriangkhan Perth Australia khuasa Zinghmuh operation caah dollar 50. Cucu update ka tuah khawhmi si i tutan ah Zinghmuh operation tiah min bunhnak kong kha an van chim cang. Dr. Bawi nih zeidah a tahchun ti ahcun zual ko a ti. Laimi nih zual ko kan hman ning hi zual ko timi cu mi thi mi lo a poi a pang tukmi a um tikah zual ko khi i thlah a si. Zual ko nih an van au i an van au i a aw a theimi paoh nih elaw elaw ti phung si lo. Lo thlawh lio ah zual ko thawng an theih ahcun an tuhmui an chiah bak i an tlung bak. Cucu Laimi nih zual ko uh, hmual kan neihter ning si i tutan operation hi zual ko tiah Dr. Bawi nih a tahchunh a thiam tuk. Tuzan ah zual ko au tla uh, vaurawng zun thil in kan hong au. Theimi paoh nih elaw ti lo tein kan nu kan pa hna kan pi kan pu hna tuhmui ha an chiah i an tlun colh bantukin na chawva kha pe ve law cucu kan dothlennak ah zual ko au thawng na lehnak kha na tuahsernak kha a si ti kha ka van langhter duh. Siselaw Pu Mawi kai lawm e. Okay, tutan ralhrang rak kai mi ah hin Pu Van Ah, tutan ralhrang pawl hi a kenkip loin Chinram ah an rak kai tikah zei bantuk tinhnak he dah an rak kai lai tiah na ruah? Hi cu tutan do tutan i ralhrang pawl le dothlennak lamthluan chungah hin a hramthok tein ka chim zungzal mi ka si. Hi hna pawl nih an i timhmi hi CDF le CNA lawng kha si lo. Minung hrimhrim, Laimi hrimhrim kha an kan ngiarmi kha si. I zeidah a fiang komi cu martial law kha a van that i a van that khan cun a ek cang. Cucaah cun nihin ah cun kan i kham khawh a si le kan him lai, kan luat lai. Kan i ham kan i kan i kham khawh lo ahcun kan ek si ko. An kan cil dih lai, an kan naan dih lai. A, a tang ding khi a um lo. Cucu a fiang tukmi si. Cucaah cun kan hnulei hrawng ah bia a leng ngaimi kan khuachung ah nan kah hna ee cuti ne khati ne timi kha tlau cang seh. Laimi Chinmi thinlung hrim ah kha bantuk lungput kha a tlau bak an tlau seh. Nihin ah cun a luh hrimhrim kha kan luhter hna awk si ti lo. Kan thi le kan thi ko lai teh. Kan nun chung kan doh hna ding kha si. Cucu si ko. A zeihmanh khi va chim awk a ṭha, chim awk kha um lo, an thinlung kan theih dih cang. A fiang cang, an tuahsernak in a lang dih cang. Cucu kan i kham khawh le kham khawh lo lawng lawng. Cucu si ko. Okay. Ah, Dr. Boy, atu ah hin ralhrang pawl hi ke in a rami hi zakhat deng hei ti ko sih. Luklak an si. Atu motor hmai i a hon ra cuahmah mi ke ralhrang pawl a kalmi hi. Cucu sayin maw bek in maw thilri pipi kha an i phur i tutan i motor a hon kaimi pawl nih hin hriamnam ṭhaṭha zong an i phurh lai timi hi ruahchan awk a um i hi kong he pehtlai in hi ralhrang a rak kaimi pawl nih hin an rak kan kah te hrimhrim lai ti kha an i tuak cia tukmi le an i theih cia tukmi kha an hon si ko i an rak kaimi kha si i cu ṭhet aming kha a hon si tikah atu i hi ralhrang pawl hi dam tein hon phan kho hna seh law Thantlang ah hin an lan lai tiah na zum maw? Cucun zei bantuk harsatnak dah hi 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 Thantlang lawng si lo hi ti ke i vava tuahmah ding khi timhtuahnak an nei lai tiah na ruat maw? An biuha hi zei bantuk phun in dah a kal hnga tiah na zumh? Cucu kanmah caah zei bantuk dah kan rak i ralring dingmi a herh mipi caah timi kha. Te, nikum hrawng ra khan Anuradha Sichong Vyuha khan an rak ra i kan rak ton cangmi kha a um. I tutan hi mah kha he khan a van i lo pah ṭhiamṭhiam mi khi a si i atu ah hi ralkap pawl zong hi ralhrang pawl zong hi hi atu ah hin an i pha zo lo tuk cang i khatlei khatlei ummi kha khoika kan kal ti hmanh i thei lo khin motor chungah an rawn top hna i i kan saram vok te hna kan phurh hna i kan phurh bak hna i motor chung an tlin hna i kan kip i hriamnam pek hna hi kha nanmah nan nunnak cio kha nan nan nunnak cio kha thi lo ding khin thal mi paoh tuah cio ti khin saram thlah khin an van kan thlah hnawh hna ding mi khi kei cu a si in ka hmuh i minung lungthin zong keng tuk ti lo khin. an zia an za cu si zong an hmang i thlachiat ruah khawh lonak hi si khi dinh hna selaw cucun hrut nga nga khin cawlcang hna ding khin hihi khoika kan kal ti hmanh thei huaha lo ding khin motor an khat thup in van rawn hna selaw ha khan riahcaw he a bik in hriamnam ngan hi an van i phurh hrimhrim ti cu vai theih khawh ding a si ko. Le hihi a bik in kei cu anmah thazaang ka Rungtlang sakhan ah siseh, Thantlang sakhan ah siseh, a bik in kanmah Camp Victoria hrimhrim hi an phak khawh ahcun hitiang hi hong phak an kan timh lai an i tim an i tim ti khi kei cu ka hmuh ning si ko i kha kan i kham khawh le kham kan i kham khawh lo ah khan cun thlachiat ruat loin molh me in an sungpar ah khan cun inn an kan an duh i inn paoh khan kan khangh piak rih ko lai le hrawh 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 khawh ding an kan hrawh piak rih ko lai i an kan khang lai an kan hrawh an kan hrawh lai an kan thah lai i kha kan kan rak i kham khawh hna le kham khawh hna lo lawnglawng kha kha a simi khi a si ko le uh, kanmah le kap in atu ah hin hi chan hi kan man kal cang tikah hin i thuh nawh len awk zong khi ṭha ti lo zeitluk hrawng hrang in dah thazaang an neih ti zong hi an kan purh dah khawh pah cang an kan khan hmaan khawh cang ngamh ding kan si le si lo zong hi uh, ṭih ding ngamh ding kan simi zong hi zeimawzat tiang cu i an i fiang cang i tucun ralhrang hna hi zeitik hmanh ah khin ti zoh sawh ding an si lo uh, a ṭhin te ding shawh ṭuat ding an si bak lo cucaah cun kan tha um ek bak in uh, kan rak i ralrin ve kan rak i ven ve i kan cawl taktak ka hau le a bik in kei cu ram chung mi zong i ram chung mi zong biatak tein ramleng mi zong rinh lawng rinh bak lo ding i mipi zong biatak tein atu ahhin cun i a si khawh chung in mah le thiam ning cio in rak cawl ve hau ramleng mi zong dollar in rian a ṭuan mi paoh paoh le bang cu tutan bantuk hna i zual ko zual ko thawng a thei lomi kha cu mihrut taktak kha kan si cang ko lai. I chawnh awk a ṭha lomi, biaruah awk zong a ṭha lomi bantuk hi a si ding kan si cang ko. Le cucaah cun tutan an kan fuh an kan zuan hnawh ning cu hrut hrut nga nga molh molh tam tam saram bantuk lung ki a pumi i bantuk khin zeihmanh hual loin thih zong zei rel rel liam ti lo kan thi ah kan nun ah ti khin zeicahtiah mifim deuh hmanh khi va um hna sehlaw CDM tuahnak hnga ding lam zong khi a um ve hlei ti lo atu i rami lakah hin le anmah nun anmah an nun khawhnak hnga ding ah khan heh chet tiah an tuah khawh an tuah cang ko lai caah khan kan nih tu nih khan cun Kawlram a dawmi kan si inn lo an hrawh lai zong kan thiang lo cucun an biakinn minung kan pam hmai la ding kha kan i siang bak lo cucaah cun a si khawh chungin kan cawl taktak a hau ko voidang ah kan cawl peng ko nain kan cawl taktak a hau i tutan ah hin cun midang rinh bak loin midang nih tangka tampipi an thawh zong kha lawm tuk duh lem hnu hna hlah usih. Kanmah cio nih 50 zakhat tete kan thawhmi kha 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 lawmhnak tling si ko seh. Minung tu kha ho paoh hrelh bak loin ho cio hna usih law cuticun cawl bak hna usih cawl taktak hna usih ti hi kei cu anmah lei an man an man rat ning le kanmah lei kan rak i kham ve ning hihi kanmah lei i kan i ralrin ve ning hi ṭhawng deuh seh ti hi kei cu ka saduhthah ka lung um bia cu si. Le ve update tete kha ka van pehpar ta la caan lio ah khan le leng bik dawr zakhat na van rawn mi kha rak lut kan i lawm tuk. Cun te Zaw Ṭheih family mi hi van thawh peng mi nan si dawr zakhat kan lawm. Cun Thapeng Lian Thau dollar 50 zinghmuh percent caah cun Sihmuh Vaurawng Tawk Nin Ceu, tlangval Tawk Nin Ceu, dollar 100 na van rawn mi kan kan hmuh kan i lawm. Hrang Hlei Thang, Ramtho, zing hmuh operation ca dollar 100, Ngun Chum dollar 50, zing hmuh operation ca na van thawh mi an rak lut kan rak kan hmuh hna. Kan lawm tuk kut beng na he lawm nak langter rih hna usih. Kan i lawm. Atu i zing hmuh tlang caho paoh nih kan theih lai i Ramtho le Chuncung Khulu i tlang thluan pi khi zing hmuh tlangpi cu a si. Tuanbia ṭha taktak a neimi a si. Tlang dawh tlang ṭha a si. Khakha khi min khi lakin zing hmuh operation tiah ti a si. Khi zing hmuh operation hi tuzaan thaizing hrawng ah zei bantuk dah thawngpang kan hun theih lai. Mipi nih biatak tein thlacamnak zong siseh a phunphun in can kan la cuahmah i anung Pathian a kan umpi ti kha kan philh lo i kan i bochan i amah sinah bawmhnak zong hal kha philh hna hlah usih law tutan kan dothlennak ah hika hin Pu Alek eh, Pu Thawng khan hon lang ma lang lo dek na um maw? Siachun ah ya ya tu zan hi arfi na kan rel piak kho lai maw? Rel lai ti. Siachun arfi van kan rel piak ta law. Uh, hello. Se Pu Mawi kai lawm arfi ka van rel lo nak zong kha van sau ngai le. Um, kan petu zong kha minung tampi nan rak sala kan i lawm tuk hringhran. Ka van rel la le uh, tu atu hi ni hnih ni se ti kan malai ni hnih ni se le tu tiang a kan pe mi hi minung pahran se le tam taktak. Uh, pakhatnak a kan petu hi Tunhan thongruk le thongruk le zali se pahnihnak ah Hrang Lian Thang thongthum le zariat le 38 pathumnak ah Chantin Hmung thongthum le sawmli le fanga 45 Rojal Patluang thongkhat le zasarih le 30 James Ling thongkhat le zali Joseph Lian thongkhat le zathum le 45 Van Hmun Peng Hlawn Ceu thong zahnih Pa Van za le 50 Lian Bawi Hnin Za Thang 100 Rebecca Rebecca 50 mah vial kha se a kan petu nan dihlak cung kan i lawm rak kan pe lengmang ko u. Um, update pakhat te van chap than That Cung Nung Bawi dollar zakhat na ruam ni rak lut kan luam tuk kut beng piak hna usih. Si. Ah, Fau ruang i comment chia tete biadawh lo tete tial hmangmi kha block colh ding ti kha kan ceih cangmi kha si kha khan hika hi kan zeilo nih khan tha tein Dr. Bawi nih khan a bikin rak kan zoh piak law block a herhmi tete kha cu block colh thluahmah ding kha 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 siseh law eh zeicah kan ti si ahcun kan i biatak chin lengmang hi tluk biatak i ret hei i nunnak thap i do thleng cuahmah mi hetchet tiah an um i cu dirkamhnak ca hetchet tiah hika hmunhma tlang kan au i mipi tampi nih hetchet tiah chawlva he thazaang van chuah lio ah midang caah thazaang dernak le rawhralnak a simi bia le comment vialte a hmang lengmang mi kha cu nihin ni tiang caan saupi kan kal cang i atu tiang a lungfim lomi kha cu direct in kha cu block thluahmah ding nan si cang ko nan si cang ko lai. Cucaah cun nan ngaihchia hlah u. Kan in block cu hlan ah khan cun zei bantukin thil a cang kan thei lo. Block kan duh lomi hna tete zong kha zeiti maw in thil a rak cang sualmi te kha a tampi. Asinain tu hnu in cun block mi paoh kha cu e kei hi an ka relh ti lo hi te ti tu kha nan rak i theih ding kha a biapi ngaingai. Relh lomi si hika kan dothlennak hmunhma vaurawng dirhmun in cun kan in relh hna lo caah kan in block hna kha a si ko lai. I relh lomi ti kha nan thinlung chungah kan in block sual hna cun nan an ka relh lo ti kha thei u. Okay. Van chim ta ka duhmi cu cheukhat khi kan in block bak hna lomi khi nan um ka a ruang ka thei bak lo ka nan kan block nan ti i kan in block bak lo mi hna tangka zong a thawh bak mi kan in hlam mi hna bak kha nan lut kho ve lo din a ruang ka thei bak lo kha kha le kha bantuk kha Facebook media hman hi kan thiam tuk lo. I hiti i pangpar nawn nih a langmi pin khi a ti ti va tuah kan thei lo le ka bantuk nan um ah khan a ruah zia kan thiam u. La kei keimah zawn cun ka kawl lengmang hna le kha kha ka thei bak lo. A hmuh zong ka hmu fawn lo le nan kan block ko rua timi kha nan um ve. Ka cu a poi ngai kan theih ahcun kha cu kan theih le cangka khan a si khawh cun kan man kan man sersiam ko hnga. Le kha bantuk pawl ummi tu ca tu khan cun sorry ngai si. Kan thiam ve lo ruang khan si. A ruang kan thei lo ruang khan si. Ti ka man chim ta duh. Okay. Sia cun atu kan suimilam caan a hon tling cang caah khan thaizan lei tu ah mipi nan dihlak kan i tong ṭhan hna lai i tuzan cu donghnak lei ah caan kan van kal lai i J nangmah kut ah caan ka van pek lai donghnak tuah dingin. Hello, Pu Mawi ka lawm. Si tuzan ah star tampi nan kan pekmi kan hmuh le kan i lawm tuk, kan lung a tho, kan tha a nuam. Si zaangfah te pek kho rak kan zuam piak ko u law. Si atu tlang kan aumi hi zinghmuh operation tiin tlang kan aumi ca caah chawva in kutsamtu mipi nan dihlak zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Mandatory si caah khan kan zapi tein lungfim lungfim tein thawk khawh i zuam cio hna usih timi zong kha thazaang pek kan duh chih hna. Sicun tuzaan hi cu kan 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 caan zong a van tlai pah cang i mah vial in hin kan caan kan dongter ko lai. Thaizing tu ah dam tein kan tong ṭhan te lai le thaizing tu ah update ngan ngan tam tam le star tam tam he i ton ṭhan hna usih tiin mangṭha chunṭha ti buin kut thlir buin kan caan kan dongter hna lai. Kan alawm. Lawm ti vialte.